Tikupatsirani sewero lomwe mutu wake ndi Nthawi Ilibe Tayima. Ukonda cha lero, usataye chakale. Musewero womvera muphunziramo mmene mungagwiritsire ntchito zinthu za makono ano, poti chilichonse chili ndi ubwino ndi kuipa kwake. Kuti mumvetsetse, khalani tcheru kuti mumvetsere kuti atenga mbali akuti chani sewero. Dzina langa ndine Nthawi Ilibe Tayima. Dzina langa ndi Amayi Nthawi Ilibe Tayima. Dzina langa ndine Azeru Zakale. Dzina langa ndine Mayi Azeru Zakale. Dzina langa ndine Mchimwene wa Zeru Zakale. Dzina langa ndine Ndaona Ndalemba. Dzina langa ndine Chikale Ndala, yomwe abambo Shamale ankalembamo. 3 May 1909, 19 November 1910, 21 May 1920. Ah, yes, zanga zetu. Ah, yes, bwana Nthawi. Ulipo? Ndikupezeka. Tsono nasimba moyo. Moyo wathu azidopeka. Hayi, neso moyo. Zomwe kwambiri. Ndithudi. Yeah. Tsono ndinakuwuza kodi? Hayi. Mawa mawa ndalisirika. Ine ku Blantyre. Blantyre. Nduti kusenache ku Blantyre. Kuli chani? Kumene kuti ndikagula njinga. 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 Njinga ndi chani bwana? Njinga ndi chitsulo chimakhala mipira iwiri, wina patsogolo, wina pambuyo. Oho. Koma ikamathamangitsana sitani sigwira. Ah. Ndi munthu umagwira pati pomwe papo. Ah. Tsono ubwino wa njinga Eh. kufupikitsa mtunda. Oho. Eh, mtunda wautali umayenda nthawi yochepa. Chabwino. Ubwino wina timanyamulira katundu ung'ono pa njinga. Ah. Katundu ung'ono Eh. pa njingayo. Chabwino. Komanso kuonjezerapo, Eh. munthu ukhala ndi njinga umakhala wotchuka pamudzi kusiyana ndi ena mudzipo. Oho. Chabwino lo njinga umene. Njinga. Njinga. Kodi kulu. Mukupetsetsa zimene atuza nthawi. Tukumva. Mukupetsetsa? Eh, eh. Ine ndikuona chinthu chimene chine kwa ine. Chitendo bwanji? Chimene chisinga kende kuipa mbere wako. Inetu ndi chinthu imeyi chikozopezeka ndikuipaka. Chilibe kuipa. Inuyo mutu mukaona muti njinga. Njinga. Njinga imene mutu mukaiona kwa inuyo mutu mwafotokoza bwino. Ndikuti njabwino. Muti njabwino. Inde. Koma ine zamakono zanuzeti. Eh. Anthawi Eh. zikupweteketsani. Chifukwa chani? Ine ndaona zoti kwa ife anzeru zakale njinga njoipa. Njoipa bwanji? Njinga atu kuipa kwake. Eh. Anthu akamaphunzira Eya. amagwa kuvula. Ah. Chinaso chinaso Eya. azimayi akakwera pa njinga pacho. Eh. Sisikhala bwino. Kuipa kwa njinga kumeneko. Ah. Komanso Eya. njinga yomweyo adampa akumapezera omweyo kuba. Asenta amalizira che. Ine akufotokoza zimbeyo ngali. Eh. Ndizoona kuipa kwa njinga. Mayi munichonjezera. Tafotokozerani. Kuipa kwa njinga mama alutanga ndalama ukathe nyumba ukagula zinthu zofunikira pa njinga. Ndinu ndi banja ndi ufura tuzuri simagula. Komanso njingayo Eh. ifeyo timalemekeza mafumu athu chakukamayenda pasi kumopa njinga sangapereka ulemu kwa mfumu kapena nyakwawo. Ah, ah. Zimene zizi zitha kuchosa ulemu kwa ife. Ndesi mukagula. Ife sitikagula. Simudzakwana nawo. Eh, komanso ndikuuze mawu awo nthawi. Eh. Amati mwana sasuwa maka. Ine bambo Shamale ndaona ndipo ndalemba. 3 May 1909, 19 November 1910, 21 May 1920, 3 May 1909. Pathukoloko masana kwatifikira mulendo bwana Wenham kuchokera ku Mtakataka. Abwanawa anabwerako kale kuno papita zaka 5 tsopano. Iyi inali nthawi yomwe tinali kumanga nyumba yathu ya njerwa. Abwana Wenham amalemba anthu antchito okwanira 10,000 pa chaka. Abwanawa amayenda ngati mfumu, amayenda pa machira, pa njinga yakapalasa ndiso anthu amtengatenga. 19 November 1910, pambuyo pakudwala malungo, abambo Shamale anasowa kudzuka pakati pa usiku. Kukasamala munthu wokalamba amene anali pafupi kufa. Mawa pakutha pa mapemphero a misa anakwera njinga ndi kupita ku msewu wa Chikuti. Panjira ali patsidya la mtsinje wa Nankokwe anakumana ndi abambo Honole amene anakwera njinga ya moto. 21 Meyi 1920 abambo Honole ndi abambo Lesuwere Lesuwere! wa njinga za moto kuchokera ku mishoni ya Muwa mpakana ku mishoni ya Bembeni. Abambo Shamale anawapeza abambo Lesuwere pa phiri pa Kasupe ndipo anakwera pakaliyala ya njinga ya moto yawo ndipo anayenda maminitsi 30 okha kukafika ku Bembeke. Izi ndi zambambande. December 1919. Mai, mwaiona sitima? Ii, apa varundeza kune bwino rapa pa. Dziko riri kutukuka. Eh, muna baba muri besuwa ngati kuti hayi muri kuti dziko likukwera basi. Eh, Kodi nthawi hayi zinanga se. ndikumva kuti dziko likukwera, dziko likukwera. Eh, dziko likukwera. Dziko likamakwera aziti azitukuka. Bwanji Ii. Mwaona mazemo? Ukuona? Eh. Mwadutsa chine chake mmenemu. umu Mmenemu umu. Ah. Eh. bwato Hayi. Kapena chisomba chachikulu Iya, iya. chijama likungachi. Iya. Chimenecho chili nyumba mwambaba. Koma ndi chitsulo. Koma chalutsa kuti madzi. Ah, ndi chani Chimenecho ndi sitima ya madzi. sitima ya madzi. Sitima ya madzi. Eh, ili ndi bwino. Ndipo kuti ndikuzogwira sitima, ubwino uyamba. Imanyamula katundu wambiri. Silibe madzi ne? Inde. Komanso katundu ochokera kutali amafika bwino osaonongeka. Ah, Kuonjezerapo eh, imabweretsa zinthu zina zimene sitinazionepa malonda monga mikanda ndi kalicho. Unaiona mikanda? i ayi Nanga kalicho. iwe. Eh. Eh, muti sitima ya madzi Ya madzi. ubwino mufuna kuzawo Komanso kuonjezerapo. Oni mikanda aya akazanwa saidziwa. inu mukuidziwa. Akazala kuidziwa. Kuonjezera pomwe ukakhala mphepwe ima pa chisumbu kuchezera ndacho ino khala pachi pakutero ndi kuti ubale ukukirakira. Eye Mukatire mwamaliza ubwino wake. Wa sitima madzi. Mwamaliza Tamaliza. kuona ubwino wake. Inde. I koma nthawi Eh. zina zikambo zinalenga Eh. ife pamene popo ubwino sitikuona Palibe. chinthu choyenda m'madzi Ah. kupatula bwato Ah. sitikuona ubwino wake. Ife tibwato lija Eya. tinalizilowera chifukwa bwato lija timalitenga asodzi amalitenga ndikukaphera musomba koma sitima masiye chachikulu chikongo lutsapo sitingayime. Ayi ayi. Eh? Somba ndikupa. Mbale wanga mwene mwake kuzokuona sikuipa kwina kupatula bwato lija pa sitima auzi. Ine kuipa kwasanena kwa sitima ya madzi. Eh, Sitima imene mukunena mukuti madzi Eh. koma tikuze izoona sitima imeneyi. Eh. Imene ndiyoti ikhoza machoka madera akutali Eya. kuti bwetse zigawenga kuno. Ayi ayi. Komanso nzoti ikhoza kuchita ngozi kumira pasi. Ah. Ndiye kukamba ubwino ife Iya. kungochiona chinthu imeneyo Iya. kuipa. Apitiriza si. eh, sitima maziyo Kuipa ndi kumene koka. Ikuzobwesa anthu amaganizo oyipa ofuna kutanda dziko kuno atsamunda. Iwe amakamba zakuti chikomekome chamkuyu koma mkati mwake muli chani? Muli nyerere. Ine bambo Shamale ndaona ndipo ndalemba. Disemba 1919. Talandira kalata yotidziwitsa ife abambo Shamale ndi abambo Honoli kuti pali kubwera azibambo atsopano kuno. Ayenda pa nyanja pa sitima ya m'madzi yochokera ku Kalonga. Adzatsika kuno nyanja ya ku Mtakataka. Bango, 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 bango. Bango, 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 bango. May 1927. Kuli machi. Mumubva zimene atiuza nthawi. Ife amene uja akufuna kutiuza ndi chani? Amene uja akatiuza ndi chani? Nthawi. Timauza kuti ife sitingakupeni. Inde, inde. Iwe. Ine mudakangokhala chete kuti mubvetsere zimene lero ndadai ndabwereza. Kuli chani? Nzangani padutse chine chakiro fo wombata apamenepa koma mmene chilili chikuonetsa ngati mkatimo muli moto chifo uku tumatutsa uku Ukupika sio. Koma nzangani chimene chabwinocho zinake ndi galimoto. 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 Galimoto ndi yabwino. Ubwino galimoto amakwira anthu ambiri kumapima nyamula khundu ambiri. Ubwino wina imayenda mtunda utali koma nthawi yochepa. Amakulombe zambiri madamu alipompa. Komanso njinga ili bwino pamaenda mitunda yatalitali. Galimoto imayenda mitunda yatalitali sana ndi njinga. Galimoto. Galimoto imene. Pali zina zimene mungonjezera ubwino wa galimoto mukutuza. Oha, ine sindikuyang'aniya. Ife ndife anzeru zakale. Mwina yense amene mungafunse m'banja mwanga muno akuwuzani zoona zake, akulangizani mati mwina mukopereka malangizo kwa anyamatawo. Ndipo kwake munthu oti deraiva atokhala okhutani mapinako masikonesa atoko omwa monjira akunda kwatolo. Agwirire motani mopusa. Iphali sagula Kuipa kwa galimoto ndikuenda kufuna kusaka ino komanso galimotoyo kuti kungodziyendera, ndipise kuti munthu waledzera mungoni paja chakudya chake ni mowa, nde waledzera kuyenda musewu muja. Tsopano galimoto imene topanga kuzo kusokoneza ufulu wake woyenda musewu, komanso kumene kwake kuchita ngozi, kumene kupha munthu, mwine mwake ena mwaife pano pake anagundidwako atafotokoza mwina mwake. Zoonadi, ine bambo Tamale ndikutsimikiza ndithu. Kwathu galimoto ndidagunda m'bale wanga ng'ono mwanyiratu munthu wonse. Mukupanda kuimba galimoto komanso iwe nzanga nthawi pali mawu wakulu amakambasa kuti chingatuwe ndi chako. Ine bambo Shamale ndaona ndipo ndalemba 17 Meyi 1927. Tafika tsopano pa chitukuko chenicheni. 17 Meyi kuchokera kudedza kuzungulira ku Balaka ali msewu watsopano walitumbule. Abwana Makathe ndi abwana Walasi amene amayang'anira misewu onsewa abwera pa galimoto. Iyi galimoto yoyamba imene tayiona kuchigwa kuno. Ichi yambi, tsogolo kuno tidzaona magalimoto ambiri. Galimoto yokwera kuba kuba kudaye. Thank Mukapange ufa ndi nkonola. Aha. Ye, tikupanga zoti apapa titenge Chimanga chimanga. la chimanga ili. Azimayi agwizana kale kuti akonole. Paja timatero kuti tipeze ufa. Mutu zoti cha. Kapela, kapela. Papa. Njani Jejani. Chigayo. Chigayo. Chine chiro chigayo. Chigayo njejani. Chigayo ndi chitsulo chine chake chachikulu. Kumasiya pa. Mbali nayi chimakhala chimbalo chachikulu. Koma kwina chimakhala chithumba chachikulu sa chimbalo. Ndiye ukasina chimanga kuti kuchimbaleku. Chimaita mkatimo nkukatuluka kuchithumba kuja ukauza. Eyetu. Ndine chinthu nditsokozera kuposa ndizizi mukakhala. Ubwino nditolipo nditumire. Ubwino chigayo ngosanene. Tina. Chigayo ubwino wake imafunika mpata kwazimayi okutogonola kana ufa. Totelo oya patu. Fotokoza umalize. Wechiwiri azimai omwe amakhaso ndi mpata oti apinyisa mijere ame miseche. Umene ubwino. Miseche ndi mijere. Umene ubwino. Afuna uyakhulaso inusu. Awuzeni mayi. Nthawi yambiri yopumula azimayi tinong'onezane. Komanso timatulutsa ufa opanda zitsotso. Wabwino poto thamango chigayo ukagaya simaikomoto wamuna nkumimba. Tere mutu mukatero mutu ubwino chigayo. Mwamaliza. Makono ana amenewo. Inu mutuza zambiri. Koma ifeso tikudziwitsani zambiri. Aha. Auzera. Inandiona ndikuipa kwambiri kwa chigayo. Kukwetsa mbiri, komanso lesi, komanso chikheto chanu. Kupanikiza tikumene kufotokoza. Kale simeneyo. Kuipa kwa chigayo wafundukuza kujamaiti ndikomveka. Ukulepheresa kukumbukira chikheto chathu ifeyo. Komanso chigayo tu. Kumapereka mpata kwa uyo kugwira chigayo, kugwira ntchito mu chigayo. Kwa munda kuchinyengera kasani. Amafusilidwa kuchigayoko. Kale siyo kale. Amuna ati mudziumiziro sopano kugwira kuchigayo kulese ntchito yanu. Kuipa Pamene ife kusinja singasinje nawo. Ndikonjezera mwiya mwake kamenewa. Amalizire. Kuipa kwa chigayo ndi kwambiri. Koma zimene tafotokozazi muzimvetsetseni. Ndikufotokoza pano papo chigayo muchinenachi. Chikhala chikuipa tisekhalidwe lathu. Ana anu sadzadziwa kugwisa ntchito mtondo kapena mufu. Paja pali mawu akulu nchichamu chamakabasa kuti chikomekome ndi chankulu koma mkati mwakemo muli nyerere. Ine bambo Shamale ndaona ndipo ndalemba. 1 January 1929 abambo Leswele atabwera kudzakhala kumuwa pa February 1928 anayamba kuyika chigayo kumuwa. Zonse zofunika kuyamba chigayocho zitakonzedwa ndi abambo anzake abambo Dutoite. Dutoite! Thank you. June 1930. Hey, mai. Mwamuona kwa ndugu yake? Eh, ndamuona. Mwamuona. Eh. Kwa mimi nakuelera bwana. Wakwera bwino. Kwa chitukuko. Ndipapeza tukulo patukuno. Ndithu. Zimene zikubizira lumoyo masiku ano. Eh. Eh, kodi chiwe. Sinthawi ndikazwa. Eh, ndi nthawi ndi mkazi wake. Ah ah, andipanga ze. Eh. Ah, chabwino ase. Ai ai ai. Aseru. Eh. Zokoma. Eh. Zokoma kwera kwera. Eji. Eh. Ye. Ndithu. Wabwera ndisona. Ndabwera mtendo toka wisi lero. Kwachamu. Kwachamutu. Ah. Mama kamba zakuti. Chuluke chuluke mkwanjuji. Kodi mbere chani. Yakuluma. Ah, mawu akula Eh, matero. komanso mulendo amabwera nkamuka kutwa. Ehe. Wandiuza tichani. Amwena tubwata munda wake. Amene afuna atukule kwathu kuno. Ah. Eh. Bwana tu. Bwana. Bwana. Eh. Amene yo ndi DC Kanyoni. Ah. Bwana Kanyoni. Ah. Eh. Eh. Ndikuza. Muti ali ndi bwino ndi Ubwino kusachita kusimba iyayi. tafotokoza. Bwana Kanyoni adabweretsa dongosolo. Eh? Komanso kuti zilako kwe adabweretsa kupita kutema kapena kuti chewe. Aha. Eh, koma kuti mupeza mbiri. Eh. Akasangali pati pomwepa. Panopa. Eh. Adabwera. Imani ya pakuni. Eh, adabweretsa misewu. Aha. Bwino. Adabweretsa maphunziro kumwina. Muchangamukekwe inu. Aha. Inu munanyeka mukakale. Aha. Iya iya. iya. Mutu bwino amene wa DC Kanyoni. Ai. Auze. Palipo bwino. Ai. Ine ndikuti ndikaona ndikuzeni. DC Kanyoni amene mukunenayo. Kwa ife ubwino palibe. Bwana mukufuna. Ai. Kaya mukuti misewu kaya chani. Pamene palibe chabwino. Ife ndife anzeru zakale. Tsono inuyo ndinu nthawi ilibe tayima. Eh, monga mukudziwa mmene kutola amene avali amayi. Zosaenda. Zosaenda ya. Zamasiku Akulukuseni kuita kanyula kunena. Bwana Kanyoni amene mukunena abayu. Kwa ife ngoyipa. Chifukwa munthu ameneyu adabweretsa misonkho. Munthu ameneyu amadakona maliro pena pakakudutsa amatenga ndodo nkumenya kuti athiwase. Amene ase amayizire. Mwina mwake mukuzokhaso ndi malangizo ena. Bwana Kanyoni amagwiritsa ntchito mothangara. Komanso munthu ameneye amayankhula chiyankhulo chachilendo ife chonse timamva. Ngokuzani zimene bwana Kanyoni muyamikirayo amacheya kutipira. Komanso amalanda mphamvu mafumu. Amayizira che. Eya. Inu kuti mumve bwino bwino. Mutasata mwawo ajawa akula makamba zakuti. Dziko umayenda kuti uziona agala mitombo. Ine bambo Shamale ndaona ndiko ndalemba. 5 Juni 1930. Abwana Kenyoni DC wathu amanga masasawo pamudzi wa Kafulama. Anayima kuno 15 minutes kuti atilonjere. Mmawa mwake anayimanso kachiwiri kuno ndi akazi ake. Anayima kwa kanthawi kochepa zedi pobwerera kudedza. Uku ndiye kubwera koyamba kudzatiyendera ife azibambo. Abambo Honore ali ndi matenda akhate. Bwana Kenyoni sakufuna kukhalitsa nafe poopa kutenga matenda akhate. Thank Muja tinali muja kuyeba muja. Zinali choncho. Ayi. Ayi. Akuti apise zovala zatsopano. Akuti zamakono. Ndani? Iwe, kodi a a. Eh, down. Iwe simakuzindikira. Koma ndizindikira. Kodi mukuchena. Kodi iwe? Eh? Ah ah, ife tikukwera. Oho. Ife amakono tikukwera. Mukukwera. Eh. Ife tibatsala. Eh, takhala pompa uchera kutu. Eh. Popeza tu wakudzina kutu ndinasi. Oho. Eh, ah. Ayi, yabwino. Chimene wesale we. Omona mwabambo. Omona. Mwadutsa chithu mlenje mmene mumu. Ah ah. Tiyani. Mbalame. Yokanda mbalame. Kapena mphamba. Chimene ndi ndege. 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 Mmamba. Mmabambo. Kodi muli seuso? Ii, Muli njira? Muli njira. Ah. Eh. Ndege ndiye bwino. Oho. Mmene ilile. Eh. Eh. Munthu pa ndege umakaona maiko akutali kumene sungafikeko. Oho. Eh. Ndege tumene. Ndege. Ndege. Eh. Ubwino wina kufupikitsa mtunda. Oho. Mtunda uti ukhoza uthenjako kuyenda pasi umakafika mapititsi ochepa. Aha. Ubwino wa ndege uli. Umene. Umasokonjezera popo imanyamula gulu la anthu ambiri nthawi imodzi. Eh. Umasithendile ndekatu. Eh. Madamu umaenda nawo. Aha. Eh, akuuze Eh, timvetsetse. Chinanso ndege uluka mbalero sanduka mbalame. Sanduka mbalame. Eh. Ubwino wa ndege umene. Ubwino wa ndege. Eh. Tomaliza. Eh, tamaliza. Eya. Mwezi siyazo ndiye kuipa kwa ndegeyo. Eh. Mwezi siyazo ndiye kuipa kwa ndegeyo. Inu simudzakonzeka. Kapena simukuzidziwa kuti mwezi siyayo. Hayi. Simukuzidziwa. Zonse tanena. Mukuzidziwa kapena simukuzidziwa. Zonse tanena. Aha. Mai. Tauzani. Zimene asisiye auzi. Kuipa kwa ndege. Kuipa kwa ndege. Eh. Kwepo vipi? Aha. Eh. Eh. Koma atiyawa. Kumene kuti kuipa kwa ndege. Kusema kuti inu mumauluka mmale. Anthu sakumatsizira kuluka mmale. Atsazira kulukako ufiti. Chimwe. Eh. Auze. Inu. Ndege kwa ife twanzeru zakale. Inu anthu ayilibe tayima. Kwa ife ndoyipa. Chifukwa chinthu chimenechi anena kale kuti ufiti. Komanso chikhoza kutibweretsera ife chikhoza kutotha kugwa pansi. Komanso mmamba ayendamo sadza zolira kutsanjira iji. Kumene akansiyeko sakadziwa kwawo. Anthu amakachono sadziwa kwawo. Sabona kale sawawa. Inuyo simudzawawa. Aha. Saka tikati chiyankhulo chiyankhulo chimenechi. Chiyankhulo cha minu. Ife timakhulupirira kuti dziko la eni ndimo ukapondamo waledzera. 5 May 1933. Lero taona ndege pamwamba pa phiri mbali ya mudzi wa Kwachepesi. Mwezi wa Juni tayionanso kachiwiri ikudutsa potsata malo mmene akuyala njanji. Mwina kutsogolo kuno tidzaona zinthu zina zazikulu zachilendo. Eh, nenda kimbalame yaje Tabana Ah, kile Tabana. Thank May 1933. Umene ubwino wasitima pamtunda koma makono anu anthawi auwereketsani ife ndife anzeru zakale koma zimenezo ayi chifukwa ife tikuona kuipa kokakoko tikuona kuipa kokako Vuto zimene mukuti zenu ndizoti ifeyo sinezionera ne ifeyo tikudziwa kuipa kwa chinthu china chilichonse neni mukumangotifotokozera ubwino wa chinthu china chilichonse koma kuipa simukutifotokozera. Ife ndife anzeru zakale. Iyo ndinkhani ina ife tinawo madam madam tafotokozerani za chinthu chachifotokoza kuti chimadutsa pa Kuipa kwa sitima pamtunda. Kuipa kumeneko kwa chinthu chimenechi munthu wamoyo achibale anu amene anagwira chimene kuja kukafikisa kumene anapitako sakubwerako Anakachiona. anakachiona kuimba kwina mbale wake auzi Chinthu chimenechi ife anzeru zakale ndikuti choyipa. Kuyipa kwina kumene afotokoza amayi. Tsono kwinanso nduku. Chikhoza kutibweretsera alendo osadziwika bwino kunoku. Kumadzatisokoneza kapena kutilanda minda yathu. Komanso ndikupatsani chitsanzo. Chinthu chimenechi chidawononga umodzi wa anthu. Mwachitsanzo makina akushopo okwana 400 kg ananyamulidwa kuchoka kubembeke kufika kuno. Ukapolo Iyayi umene umodzi. Umene unali ubwino kuimba kwa sitima imwe ifotokozayo ndi kumene akufotokoza kuti kwa anthu mukungogwiritsa ntchito zimene chocho momwe mungagwire ntchito anthu mulali. Mukhale choncho. Aha, pali mawu aja amakamba zakuti kodi mtengo opanda tsinde inu munaona. Ine bambo Shamale ndaona ndipo ndalemba 9 Meyi 1933 lero ndikachitatu kuti sitima ya pamtunda idutse pakhomo pathu kuseri kwa mudzi wa Kafulama. Okutoba 1951. Ine ndikachinjimvetsetse zijama ndifotokozera nthawi zija zondifunsa kuti kodi inuyo mmene mukonekeramo akazi akuvomerani nzeru. Ayi. Ah, ine ndizimvala kuti ndifusire. Ayi. Ah, iya iya, wabva kuti nda Kodi ndiwe? Ah, iwe umabva kuti nda Kuoneka ndiduchi. Oho, yapo timasokosera. Masokosera. Aha. Nditudi. Lelo. Lero. Ah. Panja mutu. Inde. Ndaona chikulu chathu komba masenga. Ah, Kuti komba. I mwine sitima ija umene naija. Iye hayi. Eh. Tuti chikulu chathu maseni komba. Aha. Koma komba pali manyumba. Anja. Chimene chipatala chathu akati. Chipatala. Chipatala chathu akati. Kane yabwino. Ndi chipatala ndi yabwino kwambiri. Kwambiri. Eh. Ndipo ubwino kungosenjonenera. Eh. Ubwino uyamba. Eh. Odwala wonse. Eh. Odwala wonse. Eh. Adapatula. Eh. Pakati kumene kuti akrimala kodza tetaniza. Ah. Inakwala. Ah, basta siyani. Koma kuti Eh. usambiri. Eh. Madam. azipatsira anzawo komanso azilandira thandizo kumeneko. Anthutu adapeza thandizo kuti Chipatala. Anthu akhate. Kupatula naso. Ayi, koma kuti matenda asatani, asafalikire. Tosafa tisaduke dzala kutha chonchayi. Patsirana. Aha, wati ndi mukwasala. Masamalira. Ino sendo tikakhala odwala athandiza kendani? Nanga mwacho silanjino? Kuti matenda asafalikire. Aha. Mwati ubwino kumene? Ubwino kwachipatala. Inu kuti mukaona chipatala cha anthu akhate chingakhale ndi ubwino? Teno fotokozakale. Inetu chipatala imene ndikayone choyipa. Kuipa kwake? Chipatalatu chimenechi, anthu akhate amachoka madera osiyanasiyana kudzakhala malepu apo. Palepo pamene akhalapa, mutanganizani ngati akafulama adatenga 51 acres kupatsa anthu akhate nanga fetima ndemukenda kuti komanso ndikuti ndikaone tsankho ngati anthu omwe munkakayika paokha, ndekuti chitsankho mwamba kale. Inu mukakhale kuti munthu wadwala mukasali. Iya. Eh, nzonadi sankulebwera kumene popo, ndipo sikwabwino kuti muwasale chifukwa iwo awodwalawo ali ngati olumala. Inu pali mawu akulu, pali mawu akulu Chichewa amati olumala ndi Chauta, ofunika kumupembedza. Ine bambo Chamale ndaona ndipo ndalemba. October 1951, anthu akhate ayamba kuchuluka mdera lathu. Chifukwa chake afumu akafulama pansi pa ulamuliro wa a DC akubedza apereka ku chipatala cha anthu akhate 1 acre ya malo kuti anthuwo akhale ndi minda yolima yozidyetsa. Sikomo, sikomo. Ndili bwino likayo baba. Ayi, ndikuti ndili bwino kaya inu. Nechinjani? Wadati. Nechinja. Kabala mwana wanga ubala wanu akufuna. Ndinokoselera iyo. Akufuna. Ndili kaya inu. Ayi nono. Koma iyo ngakula wawo. Ine sindikwaziona kofa kuno sikomo. Ine? Ayi, ali bwino panopa, salekalipo yamba itu kosandino. Thank Nja? Ali kumapisa. Koma makono wa. Mukuipese ndithu nthawi yopanga isisi. Ndimene iyi. Ah, Eh, koma inu Eh. mukuiwala ndithu. bwanji. Iya, ndi chani muchitapo? Patetu chimene ndikufe ndikuti chonena kuti Eh? kugwira ntchito mwa ukapolo pachalapi. Ah, ah. Komanso kulamulidwa ndi anthu ena akosadziwika kwawo. Eh. Kulibenso. Bwanji. Kwabwera tuchitaganya cha Lothisha ndi Nyasaland. Ndiye ati muzimenya. Iya. Eh? Tuli kupesa chitaganya cha Lothisha ndi Nyasaland. Oho. Eh. Eh? Ubwino chitaganya chimenechi. Eh. Ndikuti dziko labwera m'manja mwathu. Ah, ah. Eh. Eh? Ifeyo. Eh. Dziko li m'manja mwathu. Pakati panopa. Eh, iya, iya. Ndituli. Eh? Madam, auze pamira. Aha. Ubwino wake uyu. Eh. Togeza mulimo. Ah, ah. Kubwera kwaita ganye. Eh. Kwabwera kugwira ntchito molimbika. Monga kuti chuma chili nthaka. Eh, eh, eh. Ndiye kusangalala zimene. Pamene pano kusangalala. Kuti dziko lili kuti umumu. Eh. Eh. Koma mbala wanga nthawi. Eh. Ukadangodziwa kuti zateremu ndiye kwabwera mavuto sukadachita. Mavuto ake. Sukadachita. Mavuto ake abwerawo. Mwina mwake tingokuza kuti zimene umachitapazi umangosekerera imfa. Iwe Eh. kutisi kumene kwachitaganya cha Southern Northern Rhodesia Eh. chimene chitatsatire kwa ife Eh. zotsatira zake Eh. anthu tizingophana ndikupachetsera nano ng'one tokhatokha Ah. zimenezo ndiye kuzidziwa. Inu ndiye simudzarukuka. Iya, Eh. siyo khayo. Eh. Komanso udziwe chakuti mzanga umvetsere iwe. Iwe Nthawi. ayi. Eh. Awa awa. Eh. Inecho ndikuuza iweyo. Tsono ndikapanda ukapanda kupesera ndiye kuti ndikukubisira iweyo, koma sindinakukonda kwambiri. Chabwino. Udziweza kuti tu anthu tsopano ngati zili choncho, Eh. uyu amene atinge udindo muno mdziko muno, Eh. anthu adzingotetezana pa mtundu wawo pokhawokhawo. Iyayi. Chabwino chilichonse chidzingofikira iwowo. Ayi. Mbale wanga, Eh. mwene mwake undizonjeza. Inu anthawi ilibe tayima. Eh. Ndimakona anu muli abwere masiku anowa. Eh. Ndife anzeru zakale. Eh. Tikusiyana. Nanga tangoona ni mmene avali akazanu. Kwani kale. Kale. Mzimayi mapathawu. Ife tipaya. Ah. Inu ndiye mukhala chonje pana kalikali. Inu mmene mwavalira muli abangwenu. Muli ndi atu. Inu Pacharumwa ndipesa ndikupanga mafuta. Eh. ife anzeru zakale tikuze ndichochi. Eh. Mukuti chitaganya chatha. Eh. Ah. Koma mudzozoti ifeyo Eh. tidzingodyetsana mbuli ng'ono. Iyayi. Komanso tidzifuna zoti zonse zabwino zathu Eh. zikhale zathu za ifeyo. Tsono inuyo mukati yaya amene adapita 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 izi azeta amalizira. Zambiri zitinafotokoza kalesi kwanthu koti kumene zakusalirani inuyo anthawi nde muzione mavuto amene atabwere. Mavuto ati? Ulamuliro tsopano wa inuyo ngoponderezana kokha. Ah. Anthu simufuna kuzithandizana ayi, Iya. koma amene wapeza chake azingogwiritsa chinthu chake basi. Apeza zabwino wapeza zabwino, osagayira anthu ayi. Inu pali mawu wache wache akulu ngati ife Eh. chimatsindika kuti maso anyama ngofira sachedwa kutembenuka. Ine woyimirira m'malo mwa bambo Shamale ndaona ndipo ndalemba. 13 March 1959, Nyasalande alowa mavuto akulu chifukwa cha chisokonezo cha ndale. Kaya kapena Angerezi adzapatsa dziko lathu ufulu wakudzilamulira tokha. Hey! Ndalama iyi ndomukomogwejira. Eya, koma ungasachazoononedi. Eh, kuti lero tishambulire pakomo pano. Ndithudi. Eh. Tude. Ah ah, kodi munotoleka? Eh, Munotoleka? Iyayi. Mbona mutenga mapepala? Aha, Majabu. nkhani zake. Oh, Eh. kodi mukudabwa? Chimene chani? Ibaba. Iyi Kuti tisitefoja tukuso. Kwacha. Eh? Kwacha. Muione, aine kuti Malawi kwacha. Iyi 1000 kwacha. Iyi 500 kwacha. Taionani mandapo. Iyi. Amai nani? Iyi ayi. Ndangofotokozani, munenge ndibvetsetse. Mapezi, mashini, kamati mabaundi, ndateratu, ndamazinezitatu kwausiuziwa Ndalama zimene kwausiuziwa koma panopa kuli ndalama ku Malawi ndiyi muiona kuti Malawi kwacha kutanthauza kuti ku Malawi kutani kwayera. Ah, ah. Eh, Inu mukusangalala Eh, kuti ndalama ijayi yapita. yapita Ijayi pakafika ku Zimbabwe ija yapita. tuni yathu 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 tsono ndalama ili ndi ubwino. Oho. Ubwino wake ngonena kuti Eh. yatipatsa ubwini okhala ndi ndalama yathu yathu. Oho. Yetu. Basi ubwino wake. Ite. Wata. Imene ili ndimene kwa. Inu. Eh, kodi zizathuza zozochoka zobwina koma pamuno. Ndiona sibali nkhope ya abale anu apa. Ah. Eh, nkhope ya abale anu. Muna muna akati murani papi. Papi. Ndiye mukuti ndalama ili ndi bwino. Ite. Ah. Monga lili we. Ife tili ndi ubwini okhala ndi ndalama yathu yathu. Oho. Eh, osati madali azayenda kuti zoluze zokulungire kwadazilenga kuti mene kosadazilenga kuti Aha. koma indi yathu yathu. Aha. Kwa ife anzeru zakale ndalama imeneyi. Eh. Mukuti kwachayi. Eh. Tibeneyo ntchito komanso tikuiona kuipa imeneyi. Iyi. Imeneyi. Inu. Ife timadziwa mashilisi, mapaundi. Mapezi. Mapezi ndalama zimene zija timachoka kuno kupita dziko la zathu timakagula chilichonse. Kodi ndalama iyi mungapita nayo akakulola liti? Akanene kuti musinthiza zipepala. Iyayi. Ife anzeru zakale timangopita kaya tifuna kuti timagula chilichonse chimene tafuna, koma inu mukagula chani? Unatoza kuti mufune ndalama zalokezo. Iyayi. Eh. Ndalama ziya sizinazino zimene wake. Eh. Ndalama ziya sizina zaweni. Zina zatose. Kuchokera ku Zambia, ku Zimbabwe, kaya ku Sosibere, kaya kuti. Zonse timagwisa ntchito ndalama yake imeneyi. Koma iyi Inonso idali yanu. yathu. Timagwisa ntchito ndalama imeneyi. Kapanero sizumuhopezani. Iya. Eh. Ndalama iyi timukuiti kwachayi Eh. imene imubva kuwawa ikayamba kutsika imene ndalama imene kutsikatsika kuyenda ngati gulugulu mubva kuwawa ndalama imene mwene yabayi sinikuiziwa kuti ndalama sizochuka bwanji mwini nazonse naye mapauzi angati amenewo. Ili azuru ndi mapauzi. Iyi ndi 3000 kwa. Aha. Eh, iye. 3000 imene mwene yabayi Eh. kuti mukhale ndi programu kuti ndifune ndikagule chakuti chakuti Iku- na ndalama nalengeza kuti ndalama yatsika ndekuti programu yanu ithira pati Iyayi. imene mufunikanso mwonjezera ina kuti mukagulenso chinthu imeneyo. Ife tili ndi mphamvu yoti ndalama tizipeza. Eh. Ibe mbali. Iba pasula mbali. Ile ndalama ibe chibali. Komanso ndikuziso kuti ndalama imene tikuiona kuipa kwenye kweni. Iwo ndalama iyi ukuinena kuti ya Malawi kwacha. Anthu akulephera kupembedza Mulungu panopa kamba kofuna Chifukwa cha ndalama imeneyi. kupita kukasaka ndalama malo mopita kuchaka. Ndalama mulipo mulibilepo. Kumphawi mdziko akungoti yasitha, yatsika, yatsika, anthu akungosokera sokera pamene kale ife kunalibe zimene. Iya. Ima ndikuze nthawi. Iya. Ife tikuzapi ndife azeru zakale. Chifukwa ife pali mawu aja amakamba zakuti ichi chili ndi bweya anthu amalenga kulingata chisisita komanso akamati kunaku kuli mbewa tiye tikumbeni nkulingata tosako. Ine woyimirira m'malo mwa bambo Shamale ndaona ndipo ndalemba 15 Februwale 1971 chaka chino dziko lasintha ndalama, mapaundi ndi mashilingizi atha, akalekale atha apita kwawo, kuyamba ndi ndalama zatsopano, makwacha ndi matambala. Na izi zotikomera. Baba, nimuona kwa jamani, Inu ndalama ngatatsika sidatsikira inokhetsikira iya yatsikira tosefu. Basi ademwa papa mnditeni papa mnditeni kuja 1200 goberangani kosa kuja tanyokako. Ai basi ndako kwani nako babi. Oh ana kapa zikati au mabiba. Chaka cha 1985. Manje ifeyo tikuyenera kupereka ulangizo kwanditu kwa nthawi chifukwa pakavute pakatali anthu aja tipezeka kuti ndi aneba athu, ndi achibale athu amene makhala mafuko athu, koma atisiya. Zonali. Mwene mwake Ndani Eh? Ndani. Ife ndifanzeru zakale. Ndiyo. Eh. Iwe ndiwe ndani? Iwe ndiwe ndani? Aha. Anyamata makono. Ine ndikudziwa nthawi. Oh, ndidziwa. Eh, ine ndikudziwa. Ndikufuna kupasa malangizo. Orija. Iwe zimene ukuchita Eh. amatitu mulondola dzuwa adasokera. Ayi. Takalipe, takalipe. Kumulondola dziko Eh. kusokera. Takalipe, takalipe. Aha. Lero lile. Eh. Lero lile. Lero. Ndikukambasa katombokera kake. Kamalo wa mthupi Aha. ndipo kakamkolo wa mthupipo. Amapezeka kuti munthuyo mnofosa alibe akukoneka mafupa kawo. Komanso akapita kuchimbudzi sakupeza kuti kukakutani. Samadziwa kumaso kutani kuchitika. Samala. Ya? Samala mbele wako. Kono akadziwa. Ayi. HIV AIDS. AIDS liyo. AIDS. AIDS. Ah, koma AIDS mbele lili. Eh. Ndiye bwino. AIDS ndiye bwino. Oho. Eh. Ubwino wa AIDS ikupereka mwayo wa ntchito ndi ndalama kwa ena. Edziyo. AIDS yo. Oho. Komanso imabweretsa matenda amene kuti alibe. Eh. Kodi ngeni ikukuzira ndi matenda? Kuti AIDS tu Ikukuzira ndi matenda. wonjezera pomwe. Akabwera lendo, amabwera matenda omwe. Ah. Eh. Aka kuti mupeza mbiri. Eh. Madam anga alipo. Eh, tafotokozani ndayima ndipoyapa ine. Madam auze. Akubisa alati apo. Ubwino edzi Eh. wabweretsa kumasukirana kwa mabanja. Eh. Oti kumungu masukirana. Ije bwino bwino. Eh? Eh. Munganje masukira ine. Ah ah. Laba ngotu ndi mabanja. Oho, acha bwino. Aha. Edzi tamene. AIDS, HIV AIDS. Ubwino wa AIDS. Ubwino wa AIDS. Nditudi. Koma ine anthuwa ndi amakono Eh. ndokanika. Mbele wanu. Eh. Ipi chibadwini chichi. Chikapa dzina la matenda. Chimapeza ubwino. Ayi. Ah. Ayi. Izi kuti simupeze. Ayi. Eh? Iya. Yani simi. Koma ndikufurukuza ndikote. Eh. AIDS ili ndi mabungwe ambiri. Kunotoza kuti mabungwe ifanikhala mabwana. Ah ah. Eh. Eh? Eh. Mungasekalera. Ije ifanikhala mabwana. AIDS. AIDS. Mwamaliza. Mama yini? Eh? Kuthandiza anthu Oho. Ayi mwene. Eh? Awa auzi. Musakatire. Ife twanzeru zakale edzi amene mukunenayi Eh. kwa ife ngoyipa. Ah. Yoyipa bwanji. Chifukwa mukutena akufa eh, inu mupeza polima tsono tanganizani mulangofa inuyo analime ndani. Unena kuti amene amafawo ndekuti ali ndiye. Sona ife tilibe. Ife Eh, Inu edzi amene mukunenayi akuonanga chikhalidwe cha makolo chifukwa kuti ndiwoyipa. Toyambirira akuiwalitsa kudika kudika atu kale anthu amadika umazidziwa mwambo kudika Kudika. anthu adasiyana kudika komanso nkhani zakuchipinda masuku ano zungo mtiyana tomwe. Umasungilane kuti. Koma etiyonso yebwetsa makondo akuti machubu yawo. Ite. Kale anthu ankachita mantha chiwerere koma lero mtiyana tomwe kuti inu Nekuti zikuyenda. Iya, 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 iya. Inu anthu amachita mantha ndi chiwerewere pamene masuku ano chiwerere anthu sachioneka mantha chifukwa cha machubu anu ndekukanena kuti edzi ndiyabwino anthu ezauza. Ine nkhawa mwine mwake chiyankhulo chimene chikufotokoza chisakumvetsetsa. Inu simukumvetsetsa. Koma ndingwauza kuti moyo wanga ati ndi mbiya Eh. komanso kopanda ntchito umataya. Ine oyimirira m'malo mwa bambo Shamale ndaona ndipo ndalemba. Chaka cha 1985 kalelo kunabuka matenda osiyanasiyana: kwenza ndoko, magawagawa, matenda aboma, ndipo anthu ambiri anali kufa nawo. Pa August 1925 abambo Shamale amafotokoza kuti dokotala akudedza bwana Foliti anabwera ndi mankhwala atsopano ochiritsa matenda otere monga magawagawa ndi matenda abomawa. Amabaya jakiseni kuti achire, ndipo adasiyira bambo Shamale zida zoti ziwathandize anthu odwala dere. Koma masiku ano dziko muno mabuka matenda ena oopsa oposa magawagawa, matenda aboma amene alibe mankhwala. Dzina lake ndi HIV AIDS mmene amatchulira azungu, koma kwathu kuno timati matenda asautsa, kapena ku Kasungu amatchula dzina lakuti kanundu. Thank Chaka cha 1999. Halo? Halo? Eh. Tibwino uli bwanji? Ya bwino. Ah, pali bwino. Eh? Eh. Ngati Madam, alipopa. kamba zakuti mulondolodziwa adasukira zimenezi tsopano dziko lija watingirani kumbalowera. Atipeza, atipeza. Muzili nachule atenge gabo limodzi akagulitsa yabo pa ndimo. Ipreveni. Chabwino. Eh. Eh. Nditu. Tumuza. Kodi mbeku? Ine ndakuyankhula kuthawa koma chacha. Isekati misala jayambika munthu aungoyankhula yekha. Ndiye munthu kula pa foni, sima munthu akwa musokoneza. Tsono foni ndi chani? Foni ikuti iyi Nokia 12.1. Foni imene ndingamala madziko lonse. Foni Foni. ivi zachilendo ndi zimazingotipeza. Ivi mukufuna kutiuza kuti foni Ndi chabwino. chachi chimene Tuti foni iyi imagwira chipani. Ubwino wa foni yeti. Munthu ukakhala ndi foni umakhala otchuka pamuzi. Usiyana ndi ena amene alibe. Komanso uthenga umafika mwachangu monga munthu amapita timankhula nawa. Muzidziwaliri zimenezi. Muli chinokiya chimenecho. Nokia. Momwemo timaona madeti kalendala. Oho. Mmene. Mmene. Ndituli. Foni. Komanso mwaindule momwemo muli nyimbo mmene mu nyimbo. Nyimbo, nyimbo. Mmene. Mwaimba. Sindemisala zeto timanena kuti anthu amasuku ano amakono. Komanso momwemo. Madam, auza, auza. Tsono Kala bwino muli kocha. Inu naimani apa. Foni imene. Ubwino wa foni umenewo. Koma nthawi koma mutiuza zina. Inu tumufanyi. Mwamalizana ubwino wake. Tukuti foni imeneyoyo. Mwamaliza. Mayi kapena kali nawo mawu. Mayi fotokozani. Yeti. Ndakumva. Inu mukufunika kuti malangizo apadera dera. Apo ayi tikutengerani kuchipatala china. Mwina mwakakagwese. Ukaise chani? Iyayi. Ukaise chani? Sizikuendesa kuti umunthu ulipo. Takuti ngati inuyo akali mmene amatuziye makolo ake. Pankhani yokufalisa mthenga ngati akufotokoza. Inu mwafotokoza anu akenu tsikwidika apo malupha kutitungana anthu anzeru magwina mutu bwino foni imene. Ife anzeru zakale foni ndiyoyibaka. Kuimba kwa mkondani. Inu foni imene mukuti foni mumayimbirana ndi zikupangitsa anthu kumafutsirana munthu ndi banja awo akumafutsirana anthu. Ife komanso mumakabaka ayagulitsa gaba chimanga mulowetsa lumphawi injala banja manu. Hawa pang'ono muri mumakachaja ndalama imeneyo mmamoti mudyetse anu ana zikuvutani. Ife zimene tikuzidziwa ife anthu akale mufoni manu munadula sotu mawu ache simunamaliza. Ababa. Ufulira mayala. Ndifuna kuonesa kuti Za ife anthu akale tikuzeni chonchi. Za ife anthu akale. Iya. Za ife anthu akale tikuzeni chonchi. Ife kale timalemba kalata kalata. Mawuwo onse akukhosi kuthera pakalata. Komanso nthawi imeneyo tineni tinkati telegalamu. Post office. Kalatayo kuti ikafike inkatha zakafika. Iyayi koma timamalizo zonse zimene Koma timafuna. inkatha zakafika. Iyayi ife ndife anzeru zakale. Osati foni ya. Ase tamalizirawo. Kuiko foni. Mwina mwake mundisoyankhulani. Chabwino. Inetu nthawi akufotokozazi zimene timachita. Ndipo akufotokozazi Makolo anu kuipa kwa foni. Foni ndi kupha ubale. Mubetha saidi lolani. Ubale umene timauchita. Anthu tikakhala Lolani ndi usaiye manyazi ndithu. Mvesera anthu tikakhala ndi zoyankhula timapita mwina maso ndi maso kwakumana naye ndi amene tinayankhaniyo mufotokozera zonse zakukhosi iye atione komanso iye amve tikatero timalize tizibwerera kumuzi komanso mukambasa kuti imajambula tsopano pamenepo ndekuzikonongaso ikhaliro anakuona zimenezi Zolaula ana ana amona ana zijazi zijazi zimene anthu amachita kuchipinda ana kumaona zimene Iya, ngani simile imavesesa zanga yani imene yafoni ili ndizoipa ngati yafotokoza zija komanso mwina mwake ningokuza kuti mwina nthawi ili sikumvetsesana inu kupiratu mawu akulu amati kuchereza komanso pali mawu ena mchichewa timakambasa kuti kauma nkhadzi ndikena koma nkhadzi ithokwa m'maso ousamutuza apa tikutanthauza kuti anakuza foniwo zawo zinathera koma mavuto ali ndi atsopanoona amakono inu Ine woyimirira m'malo mwa bambo Shamale ndaona ndipo ndalemba. Chaka cha 1999 kalelo tinkachezerana maso ndi maso ndipo tinkatherana zakukhosi. Ngati anali kutali tinali kulemberana makalata ndipo tinkatumizirana matelegalamu. Izo zinali zakalekale. Matelefoni anali kuchitika ku post office. Koma lero kwabwera chida chatsopano chodya ndalama. Aliyense amayenda nayo foni mthumba mwake. Moni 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 koma opanda kutha kulankhula zakukhosi kuopa kutha ndalama ndipo angasowe ndi chogulira chakudya chomwe. Thank you. 1913. Mbale wanga. Eya. Nthawi itakhala kuti mchimo zimene akutonya kuti mchimo kuti kapene mwina akanakaba pena pake Eya. kunali bwino kuti akapepese kuti abwerere mu munthu wake mwene. Nthawi Makono amenewo. eyaye Makono. atengera pena. Makono. Makono atengera pena nthawi. Makono amenewo. Kulongolola kuchezerana. Chezera amene timachi iya ndimene timachitira anzeru zakale. Lero tikufuna tikupase malangizo. Eh? Lero. Ndabweresa kenaso. Ah Kenaso. Kajaniso. Kajaniso. Wabwereka chakumwa kena kake. Ah. Kufulula luno bwino. Madzi. Tulika chakumwa kufulula mazama fulula. Toba. Kachakumwa ni kwa kweli. Eh. Dzina lake. Eh. Ndigoka. Ah. Goga. Mgoka. Ah. Ndipo ukangokumtaka mgoka kwa siku. Koma kose uli pe. Eh. Mgoka. Chakumwa. Kono mgoka ndi wabwino. Oho. Ubwino mgoka ndionena kuti kumwa tsiku ndi tsiku. Eh, tsiku lililonse kutani? Kumwa. Kumwa. Chakumwa. Komanso onjezerapo. Eh. Azimayi akupuma m'manyumbamo. Eh. Kalina Ubwino imene. mgoka rumene. Eh. Eh. Imene imene. Tionjezereso. Eh. Tulionjezereso. Ndindiramene ochepa kamowa pang'ono waledzera kaye. Ah ah. Eh. Kodi goga ndi chakumwa? Ndichakumwa. I, i, Eh. i. Tsono madamu wanga sindasiya aliponso. Aha. Eh, madamu- Fotokozani. Opanikoza. Ati mgogaji. Goga ukuletsa kunjoya. Kunjoya. Komanso ophika akupeza phindu okuwa. Eh. Ophika atatu. Eh. Ikalero mawa. Kumwa. Ikalero ndeba somashethe. Kuzitengera kwa ine. Ndengoga rumirewo. Eh. Koma inu. Muru bwino mgogo wene. Ubwino mgoga ndiuti rumerewo. Akulu. Eh? Awa ndauze kuyipa kwa mgogo. Eh ya. Eh. Inu. Mgogo amene mukunena muti lero kuphika lero mawa kumwa. Mukuti mumwa amatsuku ndi tsiku. Kunjoya. Mukuti kunjoya. Kunjoya. Ii. Anjoya kumala. Tikuwuzeni. Momene ndoyipa. Ngoyipa. Chifukwa choti inuyo mukumwa tsiku ndi tsiku azimayiso m'manyumba amakuvutika Aha. akusowa kumbaula. Munakwatira cha. Komanso. Akupuma m'manyumbamo. Eh. Anakwatira cha. Inu. Eh. Komanso Eh. tikuwuzeni Eh. chinaso chokunena kuti Eh. chifukwa choti mumwa mapafuwafumu mumati mukalodzera dziwerewere ndi akatiti muku mgogo amene mukuunenawo Eh. komanso china Eh. momenewu Eh. ukutupitsa takatunduwa maepesa munthu moti pachipatala panopa atikutumbula mgoga umenewu ife kale kudziwa mooma sese Eh. mooma sese umathawiki uli pamoto ukwalemuka timamala mulungu tidzamazololemba lachiwiri autoleka posepa tikukalima kudzaza kukokoyima Masiku asiya uli pamoto masese tugachiro malima kulima kulima osati muti lero kumwa mugwira ntchito Sabata. sabata haumamo agwira chifukwa mungu osauya Eh, kwanu. aseka amalizia Eh, mayi. Mwina mwake malangizo kusalira kuti mwabasa ni matatu. Eh, eh, eh. Ine mmene mulilimu ndinoyenera kuti mapika mgoga. Ah. Eh. Mukapita kumwa kuja simani mumayiwala ngani kuti mukumisa amayi. Inu mukupasangala kumene kuja ndazi mayi akumene kuja. Mwina awasa kusangala mbali nayiso ndazi baba kutoni. Ah, Ndimalakonderako. Eh. Eh. Iyo ndawo. Unabva mawu adzama kamba zakuti chiponya ndi patsitsi. Kapena kuti tono chifumira kudzira. Ine woyimirira malo pa bambo Shamale ndaona ndipo ndalemba 6 February 2013. Kale mwezi uno ndi wanjala, azibambo ambiri alimbikira kumamowa wa mkoka alibe kudikira chinganga. Goga kumapezeka tsiku lililonse kuyambira la sabata mpakana la sabata linzake. Goga kummawa, goga kumasana, goga usiku wonse, kungoti kuchekuche. Azimayi akudandaula asowambaula kodi wamuna sapezeka panyumba palowa matenda njala kusiwa omwe wamuna wanji angomwera mkoga chikwatireni. Waonde wacha muona tofulakile kwa nde ndiunyamula ndiupaka eya wamwe chimo chongote ndimula mwene mwenye wani lumwa tenya wani uli tenya wani tenya wani chimwaji. umafotokozera sukalapitiriza chifukwa chifukwa chakufotokoza kuka uja umangopitiriza zimenezi zosina zake mwina mwake mayo yakufotokoza umboni wake Mayi mayi kufurukuza. Ah. Nthawi yamasiku ano idomoka tisataye zakale onyazanu Ah. ana kwalo kunyumbako tinasokonekera Eh. konya kumwako tsiku ndi tsiku nosa amasinda tsiku ndi tsiku Ah, ah. nezimenezo zimapatsata makumbene Eh. ndithu Ipani bani. Eh, kali ndimene yero zakata. Ine ndakupetsa. Amakamba zakuti mtsinje upanda miyala susunga madzi ya. Mukamba ndikone. Chimodzimodzinso munthu amene sasunga chikhalidwe chake Eh. ndikovuta kuti alongosole kapena kuti adziwe malangizo akuluakulu mmene amachitira. Kabwino. Inu kokuti imalemekezeka ndi nthenga zake. Mayi kukhali ndimene. Eh? Auza sei alangizi. Munthu amene amadziwa chikhalidwe chake Eh. chake cha makolo ake Eh. safuna kuti achitaye ayi amachitsata chokhochokhali ngakhale chine chake chachilendo chitabwera Eh. koma iye amangitsisa kuti makolo anga amapanga izi ine ndizipanga izi chodi ndizipanga izi Zona Eh? Chambo choona konsekonse Eh. munthu uzikhala ndi maso awiri Eh. kumaona kusogolo kuyang'ananso kumbuyo Kumbuyonso. aha Eh. osamangoti kusogolo kakaka umangopita kuiwala zimene we umachita mbuyo Eh, Inu, zoona. ulendo wina wonse umayamba ndi phazi limodzi ukafika pamene wafikapo tsono munthu amayiwala kuti kuti ndafika pano ndachokera pano iwe nthawi Eh. iwe umazitsata zimene timachita makolo akonso amakuuza zochita Umaso mmene timachitira ife ndakazangawa. Eh. Ndakazangawa. inde Ndiye kuti ana sangadziwe kuti makolo atangana. aha kalile ndimeneyo yokuononga chikhalidwe kudzera mwa inuyo chifukwa inu ndiye akuluakulu zimene mumachita inuyo anani waunira zichikodi Zimenezo. amakambasa kuti nthawi ilibe tayima ukaona chelero kusatona chakalera Eh, osataya. zimene umaene kuchita palero lino Eh. zimene umaene kuchitanso mawa Eh. usaziwale Eh, usayiwale. chifukwa imene chikukumbutsa Eh. zimene weyo mmeneyo makolo wako kapena iwe mmene unalira Ndakupetsa. Eh, Ine ndakupetsa. ndituli Eh. Eh. Kuyambira lero. Ehe. Ndaleka. zimwe kwambiri Eh. Eh. Awa tatokoza kuti khoyodi apetsa. Ayapetsetsa. Ayapetsetsa. Eh. Eh. Ngali ndimene Kuchabu. Ndimatu lovu kwatukira. aha Eh, kumababa zakhazikika zimkarinja. Ine ndi bambo Shamali. Eh. Shamali amatifotokozera bwino satani. Chabwino. Mwina mwake ena amasunga mbiri Eh. atafotokozako. Zoonadi maakulu chimodzimodzi ngati mawachauta sakalamba amatipatsa moyo ndi kutiongolera tsiku ndi tsiku samataye zakale kapena kunyoza zimene makolo athu amachita chifukwa popanda nzeru zawo ndiye kuti tataya chikhalidwe chathu cha Chimalawi ndipo chidzakwilirika ndi kufafanizika. Museweroli ine ndinali nthawi ilibe tayima. Museweroli ndinali mayi nthawi ilibe tayima. Musewero ndinali azeru zakale. Musalamu ndinali mayi waselusakale. Musololi ndinali mchimwene wa zeru zakale. Mseweromu ndinali ndaona ndalemba kuyimirira bambo Shamale ndi azibambo anzawo amene amalemba madayale ambiri yakuno kufuma. Museweroli ndinali chikale ndala. Thank Thank you.